ningaphambuke kamsinya kangaka kulowo wanibizayo ngobabalo lukaKristu niye kwiindaba ezilungileyo ezizimbi 7 ezingezizo nokuba zizo ezinye ngoko kukho bathile banikhathazayo bathandayo ukuzigqwetha iindaba ezilungileyo zikaKristu. Verse 8 ke nokuba sisuke thina aba nokuba sisuke isithunywa sasezulwini sanishumayeza iindaba ezilungileyo ezinxamnye nezo sanishumayezayo masisingelwe phansi. Bear in mind uPaulos uthetha ngesithunywa sezulu, isithunywa sasezulwini ukuthi ubana ngaba asiyithethi lento, therefore masisingelwe phansi. I think kwisingesi sakho it says let it be cast. Amen. Masisingelwe phansi. Njengokuba bese sichilo ndiyaphinda ndithi nangoku ukuba ubani unushumayeza iindaba ezilungileyo ezinxamnye nezo nazamkelayo makasingelwe phansi. Kuba ngoku ndithomalisa abantu, ndithomalisa uThixo kusina ndifuna ukukholisa abantu na ukuba ndigaba ndisakholisa abantu andingumkhonzi kaThixo kaKristu. Amen. Amen. All right. Masibe silanika phasi zawo yasisihla. Amen. So uPaulos ke bangcwele enkosini kuPaulos owaziwayo kakuhle obhale kakhulu iepistles apha mayibonga inkosi ezingevangeli likaKristu. Amen. Ivangeli kayikho ngenye into. Amen. Nomshumayeli akanayo enye into anayithetha engenye ngaphandle kokuba athethe ngoYesu. Amen. Lencwadi ke uPaulos njengoba libandla eli eliseGalati mayibonga inkosi. Amen. Lipha kumandla waseGalati. This is not faith mission, this is not whatsoever, but libandla iquka abangcwele. Xa kuthethwa ngebandla kuthethwa ngalankonzo yakho uzibethe isifuba ngayo. Amen. Kude deske mna mntu ukhonza elife changing ubona ba ndingomzalwane. Amen. Akuthethwa ngalonto. Amen. But ibandla likaKristu, ibandla yinto lento ithola ibandla yingqokelela yabazalwane abasindisiweyo ngenkosi Yesu. Amen. Mayibonge inkosi. Amen. All the believers. Amen. All the believers ngokuthixo and the biblical language bizoba libandla. Njengoba sikhona apha enyanga eCrossroads libandla eliphi elise Crossroad. So libandla eliphi eliseGalati. So masiyekeni ukwahlula-hlulana, siyekeni but masikhonzeni sinothando, sithandana omnye ngamnye, sisamkelana futhi sithandamisana imithwalo. Mayibonga inkosi. Amen. Sinyamezelana ngaphezu koko. Amen. Ngoba silibandla. uThixo akazange azothatha intoni iPentecostal Church of leyo nto akazange, but uzolanda ibandla. Xa elanda ibandla uzothatha nalamzalwane ungamginyi incamo. Amen. Axhuyile. So libandla laseGalati eli. Amen. Elalifoundiwe babe established abantu beshunyayeziwe ngoYesu osindisayo, uYesu oxolela izono. Mayibonga inkosi. Amen. uYesu uThixo owamkelayo amkele abantu kuye ngoYesu ngokusebakholwe kwinkosi uYesu. Now lencwadi ngenxa banangaba apha eGalati kwibandla laseGalati ke kunqwa nale mihla yethu esiphila kuyo ngoku. Amen. Ngoba baninzi bathetha into enxamnye nale izindaba ezilungileyo. Mayibonga inkosi. Amen. So apha elibandla njengoba belikhona blashunyayezwa lamkela futhi lakhonza kakuhle ilibandla. I'm not talking about icawa but ibandla as a whole, umzimba kaKristu. But kuye kwakhona apha kwelibandla abashumayeli bambi abaye bangena bashumayela nto imbi ingeyiyo le ezindaba zilungileyo zingokufa nokuvuka kaYesu nosindiso lwabantu ngokholo kuYesu. Ngoku nalento le iye yafika. Amen.
yabe bashumayela ezinye indaba ubana ngaba aba bantu xa bengena phakathi kwebandla, amen, beshumayela lento yadala intandabuzo nakwaba bazalwane that besele bekholwa bebambile besithi uYesu uyinkosi kwaye usindiso luza ngoYesu ngokukholwa kuYesu. But ngenxa yobana ngaba kufike abantu bathetha nto imbi engeyiyo lena yavusa imibuzo loo nto leyo kubazalwane yacreate ukungaqini kokholo lwabo into yobana ngaba ngoku bayahlukana ngoba aba bantu bafike babashumayeza bana aningeke nise nikholo nje kuYesu nibe kanti namkelekile phi kuye uThixo. So umbuzo evelayo ke ngophakathi kwabo ngumbuzo othi ingaba kanye kahle wamkeleka njani na kuThixo ukuze kube kanti wamkelekile kuThixo ngoba babe abathatha babuyisela, amen, kwincwadi zemithetho ubana ngaba awuyenzanga iritual ethile, awenzanga okuthile nokuthile awuzukwamkeleka kubani kuThixo, awungowendlu kabani kaThixo. Ingamampunge lento ibishunyayelwa kuni yabadalela idivision ubana yekanti ngoku kuthiwe sisindiswa ngokukholwa kuYesu sifumane inkululeko ekukholweni kuYesu. Ingaba ke ngoku lento ithini kanye malibonke igama lenkosi. Ithi iBhayibhile ke ngoku bawa abazalwane baseGalati bawa bazityeshela indaba ezilungileyo, bayeka ukubambelela kwisiphambano, bayeka ukubambelela kwinkosi Yesu, bayeka ukujonga kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lwabo ngoba bafumene ndaba zimbi endawuthi ndawujonga ubana ngaba lento ayikude kwixesha esiphila kulo namhlanje ubana ngaba kukho bantu bambi abangenileyo abashumayela ndaba zimbi ezingezizwe zenkululeko ezikuYesu Kristu, abasetyathisa abantu ijokhwe yokukhoboka, abasetyathisa abantu ubana ngaba kwamkeleka njani na kuThixo, bazame benze ngamandla wabo, of which i-human effort, your effort will never make you ube ngosindisiweyo. Mayibonge igama lenkosi, amen. Ayisukwenza ube ngosindisiweyo ukwenza i-rituals and observe the rituals that are required by umthetho, ngeke ikwenza uba ube ngomnye wabantwana bakaThixo. Instead loo nto leyo iyakubophelela ungaphili the freedom in Christ Jesus. Glory to Jesus. So they raise the question, how can we live impilo yenkululeko? Amen. Ngoba aba bantu bathe ukuthi kukho uYesu. Thina ayikho into esiyivileyo ngoba kufike emzalwane uthile ugama linguPawulos wathi kukho uYesu osindisayo axolela izono, wamkelwe nguThixo, ube lilungisa likaThixo, ube ngumntwana kaThixo. But kukho lamadoda angenayo athi ubana ngaba ukuze kube kanti wamkelwa inkosi kumele ube nayo isiqingatha esingasemali ethile. I'm trying to be relevant kweli xesha esiphila kulo. Amen. So aba bantu badunga bawa abazalwane balandela i-rituals eziyasasifuneka. Amen. So uPawulos uyadana ngoba na kuvuka umbuzo bana imibuzo nayibuza umuntu lo usindiswa kanjani? Kanti kahle umuntu lo usindiswa kanjani? Amen. Kanti inkululeko iphi? So uPawulos ke ngobhaliswa ludano ngoba ubashumayeza ukuthi one wamkelekile kuThixo ngokukholwa kuYesu. Uke wakholwa kuYesu ubana ngaba uYesu lona wafa wavuka futhi wakonfessa ngomlomo wakho uba uyinkosi. The Bible says uyosindiswa.
Therefore the life of Jesus ingena phakathi kwakho. You become the born again. Uba sisidalwa esitsha. Kubani na? Kuye uThixo ungumuntu omtsha. Ithi incwadi yamaKorinte bonani izinto ezindala zidlulile zasuka zabantsha ngenxa banangaba utheni ukholelwe kudaba lwendaba ezingoYesu ezaye ezingezinye. Therefore you receive salvation ube ngumntwana kaThixo, and you become baptized by the power of the Holy Spirit. The Holy Spirit efika phezu kwakho is the guarantee that uyindlalifa yezulu, is the guarantee that you have eternal life, is the guarantee that you have God, the presence of God in you. Amen. Ngoba usindiso alukho based on your own performance. Alukho based, you can never, there is only one person ayikho enye into onoyenza other than ukholwe. Ukholwe kwinkosi Yesu. Ayikho into onoyenza ngaphandle kokholwa, ngoba there is one man, inye indoda esele kakade yenzile yagqiba. Lo ndoda nguYesu. Wenza wayivula indlela emnqamlezweni wafa efela mna nawe ukuze sisindiswe. Amen.